Ezona ngingqi ezichaphazeleke ngamandla ziquka kwaZakhele, i-Airport Valley eWoma, iMotherwell kwakunye neMission Vale. Yimvula efikelele ngaphezu kwe-100 mm ethe yana kulo masipala kwiintsuku ezintathu. uWilliams kwakunye nogxa wakhe wesebe lophuhliso loluntu uBulelwa Fanta bandwendwele ezingingqi ezichaphazelekileyo apho banikezele ngezinto zokuvasa, oomatrasi kwakunye neengubo kumaxhoba. uWilliams uthi abanye abahlali kwezi ndawo zamatyotyombe baza kufuduswa njengoba zingafanelekanga kuhlale abantu. Xa amanzi emvula edibana kulaa ndawo umyinge wawo kuba engakontrolwanga achaphazele zonke ezaa zinto zakhiweyo phaa informally. Yokuqala loo nto. Okwesibini, zizitalato kwiindawo esezakhiwe izindlu but izitalato azilungiswanga. Amaxhoba ezikhukhula asahlala kwiholo kulomasipala uMbaxa njengokuba izindlu sagwantye amanzi kwaye banexhala okungashiya izindlu zabo zingamaxhoba ezikrelemnqa. Ezo drain kwizimoshakala zikakalungiswa neefenitsha zisengaphandle. Akwabikho ncedo bakafiki kuthi ekuhlaleni babone umuntu onakele uba yintoni ebantwini. Sinezinto endlini asizovela sonke sithuthe. For instance, nabantwana bayi-4 usista wami nomntana wakhe asizovela sithuthe sishiye kwathi sihlala namaphara. Inkonzo yemozulu yakweli ithi kulindeleke enye imvula emandla kule veki kwezinye indawo kweli kuquka nalo masipala uMbaxa. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseGqeberha.